Ngariedze. Ngariedze amunawe, ngariedze. Mwamuka mwakadini. Adzukuru eshe, mwamuka here. Iya, ndikati hoza Friday. Hoza Friday akiti we, hoza. Eya ihoza nyamashi. Hoza yemene. Namwari weekend yaguma, maata mwakadini. Munodakara here, kweshe. Kwe muriyo, amuna. Zvakakonza igunya batai nyamashi chishanu. Eya ndisandaende kuretu ndinozombuya apati vari panapa pamasizi pamundau. Eya nyamashi akuna princess Nyara wamajaya. Eya princess Nyara uya ehe wamajaya. Eya munopota mweizomona chiuya. Nyamashi pana mbuya apati panapa pamuzi pedu. Eya taimwe head on coffee yejezi. Ndikati iya zvakakonza. Ndikati ndimbombire zvakamboitika. Zvakamboitika ndichiri ndombi, daidza amweni tegayo nini. Amweni antu adaidze auya agare pamaperere. Ndikati ndimbombire zvakamboitika, ndikati chishanu chinechi ngandimbobhira adzukuru angu zvandakamboita ndichiri musikana zvakade kundiunini. Ndingadai ndisiri panapa pepe. Iya, ingadai ndisiri panapapi kurekete kudai. Ndakade kupinda. Mwazwa? Ndadze kudanana dzinetsi. Ewoni. Ndakade kupinda kuenda kwemene. Ndavhakachire muntu wandaihambidzana naye ndichiri wenera. Eya ndichiri wenera kwaizi kuonini kuLimpopo kwandakambogara. Ndichakatsonga. Ndiri kubhuya zviro zvakaitika kudhaya ndichiri ndombi. Ndichatemwe dzinobude ngazi dzinobude ropa. Eya ndoda kuti ndibhuire vantu panapa adzukuru angu asazosanganawo nematambudziko. Dambudziko ringadai ndakatobayiwa ngebanga. Ndakatoenda. Eya ngandange ndaona kuti vachiripo here adzukuru panapa ngekuti ndaine andidi kuireketa varipo. Vangazoti mbuya inga musingazi mwaitojola mwayana musikazwa munototituka isusu kuti amuzwi kubeni imwimwi takatodze imwimwi. Ngandipoongororo kuona kuti pachiri nevantu patiwe. Eya endai chiendai kuchikora mwatononoka phiri ruri pari apo maini
aitoloje mbatso yake yakanaka waitoloja ega apapo inga usiri mukuku itori mbatso yakanaka mutori nemasofa zveshe umwomwo zvirimwo zveshe tikazigare pasofa apa andototi hle kugarisika kwaitopisha zuva raibhebha raibaka raiti chu munokuziya kuLimpopo kunombopisha ukade kupisha paya zvikazi unoda kumwei iwewe unoda kumwei bhebi wangu paya ndikati inini chero inini kana mune zvisupa zvakanaka zvero kana maheu atina ndaa tinotomwa zvikazi atine madhiringi pachipaza pamakula ngandirumbepo kwakurumba pamakula paya pana my friend paya varumba vauya neonini ravo matwiza aya vauya nawo paya kwakutoisa mufiriji zvikazi zvakanaka ngatichimwa ndotogara paya ndakagare pasofa paya ndizoone foni yaJeffrey yaya inovhuvhuma inoti vhu yoringa foni ya yoringa paya ndikati hamudairingeipo foni dairai foni inorira maina chiini chakadaro zvikazi vantu vanonesa vantu onini vanonesa apedza foni iya ndotoonoti foni inei yatozodzinga paya yadzinga
unodziya we ndatobatwa ngechiveve chendinodai pana ndabatwa ngechiveve eya zvakakonza ndikati here akiti igumo renyi rakadai ngandizvirekete zviro zvinoiti kuti vantu vanonyade kuzoende koone vantu vavo kumaonini kunozi kuini kwamunoende koata ikuya kunozi chini masilipover ana eya mupaone namwari unombafa kufa kwemene unoti ndine muntu paya kubeni une umweni muntu mozoti mwakatorelaxisa zvataya takaita paya zvendinobhuya pana watosvika paya umweni vhuu watonoka padho ngekuti une vakawanda ana umwe muntu ana mwari unofire mahala kumbafa kurova
kanyiyo amuna mwakarima ere titomborekete zvimweni amunamo munda mwakatsva yaivo mamunda muri kubaka andidi kunyepera kutore mechisi yemene chitsiki kwakolaite mukati wamo mumunda kwamba kubaka namwari kuririma zvakagonza zviriyo gore netaita alisi zvakamira zvakadini mumaminda tinosara ere gore tinosara atisari zvinombaite ngati 92 watopetuka times 2 namwari ndikapika ndikati igumo renyu rakadaro namwari atisari iya zvakagonza kureketa hedu kudai teimboshokodza kuwanze nyaya kuda kutobvise sitiresi dzemumaminda mabp anogara akatodai kuti iya tinosara gore rinouya rinira takaningira inzara pe inzara ya ndakazvireketa zoro ndakadzobvisa onini yakona ngokuti mukoma onini wewe pafacebook panapa sabhuku vane ntango muchazozviona kuyoutube ndichaise youtube yangu zvakagonza mushando
onini kumijolo akati vanonesa ndo asikana aende Joni. Takazvireketa kuti Joni ariendi kunge asikana, Joni rinoendwa ngemadhodha ngaaisa arume zvega. Andi mwazvona ndaitsakatikire muno akubayiwa kupinda kwemene zvakagonza gogo Madhumbe. Gogo Madhumbe munodakara ere ndi mai yangu Ngarawo, mai yangu Ngara. Mbuya apati vanava mai yedu isusu akabare inini akabare muntu vanozi Ngara ana Maphosa ana Zimutu ndo mai vakabare muntu munoona akagara pana. Tashiri gogo Madhumbe munotamba ere mai yangu Zimuto Ngara Nungu Kanda Muse Mutame Chino Rashwa Pashi anditeri ana Chikanda Mina ndivona vona vantu vakangwara vakati pembeni ana Ngara mugare mwakazviziya muzoziye kuti zvimweni zviro zvemunoone panapa zvakabva iyoyo.